long live! Long live! UPPT long live! Long live, long live! Kubun party no phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipraland no hamjagwi phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party yakarwi phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live! UPPT long live! Long live! Tipraland long live! Hani bagwi phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT bodol phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party yakarwi phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live! Long live, long live! UPPT long live! Long live, long live! IPFT! Tipra long live! IPFT long live! UPPT long live! Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. O mare song, o kiching song, chini loge phai bai di. O mare song, o kiching song, chini loge phai bai di. Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. O mare song, o kiching song, chini loge phai bai di. O mare song, o kiching song, chini loge phai bai di. Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. Bikhra khangra yani, satokjak tonglaimani, asijak tonglaimani, butharjak tonglaimani, bebak yani yoknani bagwi chwng Tipraland nango, bebak yani yoknani bagwi chwng Tipraland nango. Bikhra khangra yani, satokjak tonglaimani, asijak tonglaimani, butharjak tonglaimani, bebak yani yoknani bagwi chwng Tipraland nango, o bebak yani yoknani bagwi chwng Tipraland nango. Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. O mare song, o kiching song, chini loge phai bai di. O mare song, o kiching song, chini loge phai bai di. Tipraland chwng naio, Tipraland chwng sano. Lasi kiriwi tongya, buini tola tongliya, thwina bo kiriliya, choba bo yakaliya. Chini tongthai Tipraland no chwng kebono roya, chini tongthai Tipraland no chwng kebono roya. Lasi kiriwi tongya, buini tola tongliya, thwina bo kiriliya, choba bo yakaliya. Chini tongthai Tipraland no chwng kebono roya, o chini tongthai Tipraland no chwng kebono roya. Tipraland chwng naigo, Tipraland chwng sano, Tipraland chwng naigo, Tipraland chwng sano. O mare song, o kisi song, chini loge phai baidi. O mare song, o kisi song, chini loge phai baidi. Tipraland chwng naigo, Tipraland. Jotono hambai rwo, hingke jotono khulumma ang. Hingke sing ang phaimani hingke Mothani, Mothani phaiya ang. Omo IPFT o. Motha IPFT to tabuk BJP tinta wngwi tini hapang chalok wngwi tongo. Nwng tini tamno twi tini mo hai khe Tipra Motha yakarwi phainani? Ang omo ani chini sir da Prono mane bisas khaiwi, hingke ang tei IPFT no chajagwi, hingke ang oro join rwkha. Nini loge o khorok bwswk rok tong? Ang tak to phaimani to pajon phaijak, hingke total family phaimani hingke 10, hingke 10 family o 35 voter tongo. Aswkno hambai. Media songno sida hambai. Ang IPFT o phaimani hingke IT CPM ang khai, phaimani bisingo bedekma ID bo khlaijak ang IPFT. 2000 sono ID sono ya deba, 2000 sono ang ID khlaijak. Erpore khe ang CPM o hal ha hamani pore o hingke prai borok 5 bosor ang oro khai tongo. Hingke besi chajak thaliya, dol rok kutuklai, bo urumuri rok nukha. Hingke ang hai hai no mo IPFT o no thang phisinai. Or jaga no jak bwskang Tipraland no naiwi ang joto bai baksa ang choba ko hasung sinai. Omo no kubui ni lama. Khe prai Tripura Motha rok bo sele salai hai phano ang bono prai nung bo bisas khai thaiya. Hingke IPFT hingke kaham no borok obo khlaimani, honest khlaimani bo kaha. Tei borok nahormung kolok. Kisa misa kwchar machar o kisa durbol hai wngkha, aphano kasai phai phi hwnkhe bo kajai bono soi ang kha kha. Haikhe no ang Tipra Motha o, are, sorry, IPFT o ang hai join. Tripura rajyoni atta district o, proitekti district o no Tipraland awareness program khlaijagwi tongo. Omo hai kheno Gumoti district ni Ompi hatini gandaro Ompi kuchuk rwngnokni nokhlao chwng tabuk Gumoti district bai party IPFT ni bisingtwi program chengjagwi tongo. O jagao tini belai kheno tongthokmani kok, chini o Gumoti district ni kwrwng kwrwng jagani pasta division ni total 35 family ni 95 voter bibhinno party yakarwi chini party IPFT o chwng bai baksa Tipraland ni choba khlainani bagwi chwng bai baksa join khlai phaikha. Borokno chwng chini party IPFT ni torof theke kha bai khuk bai chwng borokno lam sogo, yachak sogo, tei bwskango chini Tipraland ni movement khlai thane borok chwngno logi rinai, tei omo hai khe Tripura rajyoni kwrwng kwrwng jagani teibo 19 ta tribe ni bisingo tei kwbangma bororok Tipraland ni movement no teibo strong khlai tisanani bagwi maya sak maya sak Tipraland ni dabi no success khlainani bagwi tabuk bo kwrwng kwrwng jagao norok apni song nukbainai. Tini atta district o, eight ta district o no bibhinno jagao joining choliwi tongo. Omo hai khlaiwi Tipraland ni dabi no teibo jordar khlainani bagwi chini dophani lukurok agok phaimani bagwi borokno hambai rio. Tei tini je oro o 95 voter phainai rokno chwng hambai yapharo chini o program ni bisingtwi. Tei o je chini je 35 family ni je phainai rokno chwng jotono no yachak sogo, omo hai kheno bwskango chini Tipraland ni movement no chwng teibo bwskango tlangnani bagwi chwng swmai tangjak. Jotono no hambai.